Lakha Kripli, Korkanti MSC constituency ke parlo, Samelangso along soil conservation lapen ke Handloom and Textile asaihem, MLA D.Ronghang arideng pen ing pupon. Lapen, model Anganwadi center ke kimpon jiapan, pok et be, samtaru arong, lapen ke inglong sabor along, long e ke sompon. Kedamtang theria cekloni pai cap arni, Lakha Kripli, Korkanti MSC constituency ke parlo, Samelangso along soil conservation asaihem, lapen, Handloom and Textile asaihem kimi Kangpu ponalong pinpur me Samelangso along soil conservation asaihem kedamtang penangan anengkan aprang dodo bonta aho desi masapso akasiksa kedokok pen ajok bang so asaihem loring tepi along si pondatlo bonta non puthot rajuti so ahin pen bor I ponsi puthot Samelangso along bang so asaihem kimrang ponsi saihem ingpu pondo lapen bangso asaihem pinipen amatsi Chokumar atom aphan amethang asai kepachiklem ponji aphan pangcheng pondo halapu Handloom and Textile asaihem setame Korkanti arat mate jesemet pet Samelangso arat aphan keban pi pen ajok Samelangso aratatum rajuti so aphan kachoro pajerpon sonsi model Anganwadi center ahem ke kimponji aphan pura pok et be samtaru lapen inglong sabor along long e sompondo labangso along MLA D.Ronghang rajuti so roton teron Korkanti BJP mondol amaipu dolo intia tumpendang lok penangan manpeng kedo kethe kedingatum chetong dun Samelangso pendong buman inti News 7 Notice continue hobo amar tatu thakibo hetu to center hobo under Samelangso range aru etu heri purnakar heriman ase আমাৰ তো মেইন ষ্টাফ তো ডিভিজনতো আমাৰ তো 90 জন 100 জন মান আছে ষ্টাফ ইয়াত 9-10 জন মান থাকে